Wait, wetin be this? Wetin be that mama name? Say wait. This woman wey go before. I hear say na Mama Umi ba. Mama Umi. Me, I dey hear say this woman, her food dey sweet. I dey hear the legit. Brother, you no go calm down. Dem dey tell you Mama Umi just dey chop since. You dey craze. Calm down now. You dey craze. You know, calm down, dem dey talk. Alpha, this time Mama Umi. Wait now, wait, wait. See. Mama Umi food sweet. No, see now. I like it. See, Mama Umi food ba. This food, local government Chibok, nobody dey cook food like her. Na she be best cooking in the I hear say even professor even come eat for here. Even Buhari, wife Buhari, he sabi cook, he sabi cook. Brother, calm down now. Dem dey talk about Mama Umi. You need to calm. Hello. Hello. Is it Mama Umi ba? Hello. Hello. Calm down now. You know, you say Mama Umi. You know say, oh, what? You know say what Buhari now. Ka je na samu kanka wannan sai na fasa maka yau. Akwai. Ka je ka Wait, wait, wait. Calm down. You no dey hear Mama. You no dey talk about Mama Umi. A'a, ya rasa ruwan.